Azul fell-awen. S leḥzen d ameqqran i nmuger tamettant n Yidir. Am akken i teẓram, amɣar n baba yeqqaren Ben Xellaṭ Meṣṭafa d ameɣnas n ddeqs-aya, ixdem aṭas temsalt-agi n tmaziɣt, iqdec aṭas, surtout dagi di lǧiha-agi-nneɣ, iɛawen les associations i yellan xeddment ɣef tmaziɣt. Amek i twalam, netta uqbel ad yemmet iḍelli kan, yebɣa ad ixdem tajmilt i Yidir, déjà ixdem-d une vidéo akkenni s ddreɛ i tt-id-ixdem, akkenni i ihḍer-d. Ass-agi, iḍelli d netta tameddit, lǧihat n 6 tameddit, teṭṭef-it akkenni une crise cardiaque, netta déjà yettṣwani kra n lehlakat, ɣef wul-is, yesɛa cwiṭ la tension, yesɛa, mi d acu, akka, d tagi d ddunit, i yewwḍen deg ad naweḍ akkit. Ad ten-irḥem Rebbi di sin, imeɣnasen akk n tmaziɣt i inuḍḥen i wakken i tamaziɣt ad d-taweḍ ar anda i tella akka ass-a. Wa d-nini, aɛṭikum ṣṣaḥa, i kunwi diɣen mi d-truḥem ar dagi, terram-as tajmilt i wid akk i ɣ-d-ittwalin. Aɛṭikum ṣṣaḥa. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen i BRTV. Azul fell-awen ar dagi, ar taddart-nneɣ. Ass-agi, s leḥzen d ameqqran i yewweḍ leɛfu Rebbi Dda Meṣṭafa, Ben Xellaṭ Meṣṭafa. Dda Meṣṭafa-agi d lǧar dagi ɣur-neɣ. Ass-agi yewweḍ leɛfu Rebbi, donc ass-agi d yiwen wass i neḥzen aṭas. U Dda Meṣṭafa-agi, ɣef wakken i t-twalam, deg zik i iqeddec ɣef tmaziɣt. Et d'ailleurs, yerra-yas même tajmilt i Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem, Yidir daɣen d yiwen iqedcen aṭas ɣef tmaziɣt, d yiwen i yessufɣen la culture-agi-nneɣ un peu partout. Donc le combat-ines, j'espère, ad yettkemmil. Donc, ɣef wakken i t-id-nniɣ, Dda Meṣṭafa yerra-yas tajmilt, même pas 24 heures, i Yidir, atan itbeɛ-it ula d netta, yemmut. Donc lmut-agi daɣen yettalas-aɣ akk yiwwas ad nemmet akkit. J'espère le combat-agi-nni n tmaziɣt ad yettkemmil, u ad yettkemmil alamma newwi-d ayen i ilaq ad d-nawi di tmaziɣt-agi. Tanemmirt-nwen. Yidir d yiwen ur nemmut ara, ad iqqim toujours yella. Lɛebd i d-iǧǧan, i ixedmen, donc ur yettmettat ara, yettɣama toujours deg wulawen n lɛibad. U le combat-ines ad ikemmel, nekkni daɣen ad nkemmel, ad nelḥeq ayen umi nezmer. Ad ten-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi Yidir, ad irḥem Rebbi Dda Meṣṭafa, ad irḥem Rebbi akk wid yemmuten, u surtout wid iqedcen ɣef la cause berbère. Tanemmirt. Acu ara d-nini ɣef Dda Meṣṭafa? Nezmer ad d-nini deg ddurt-agi aql-aɣ nettḥuza tlata tikkal. Mi mbeɛd mi yemmut Yidir, yemmut yiwen ucennay naṭnin deg Fransa, Ziwic. Tura aql-aɣ yiwen umeɣnas ameqqran, Mass Ben Xellaṭ Meṣṭafa, yiwen uḥbib. Newwi-d akken amecwar yid-s azal n 20 iseggasen aya, nekki kan. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken d yiwet n tgejdit daɣen n tutlayt-nneɣ, n tutlayt n teqbaylit i iruḥen yeǧǧa-yaɣ. Ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, ama i netta, ad d-nini daɣen i yimawlan-is, ad sen-d-iceyyeɛ Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Wa teg Ṛebbi lǧennet, d ayen kan i nezmer ad nini fell-as. Ɛerqen imeslayen, ur zmireɣ ara ad meslayeɣ s waṭas. Tanemmirt. Iɛreq wawal. Ssmana iɛeddan, ass n lǧemɛa, i nemṭel gma, Yeḥya Ximuzi. Azekka-nni, d acennay-nneɣ ameqqran, Yidir, i yewwḍen leɛfu Rebbi. Kra wussan mbeɛd, Ziwic Naṣer, i yewwḍen leɛfu Rebbi. Iḍelli, d gma-tneɣ Meṣṭafa, ameɣnas tmaziɣt, i ɣ-iǧǧan. Meṣṭafa, vraiment, imi sliɣ f lwiǧa n 11 deg yiḍ, leɛca, j'étais très touché. D yiwen i yesɛan lxir s waṭas. D yiwen i ixedmen f tmaziɣt, mačči d kra. Cfiɣ kan, ass-nni nexdem tiwizi i BRTV en 2001, 2002. D netta i yeṭṭfen akk la région-agi, Azaɣar d Ddas. D yiwen i jamais yettrati les anniversaires n tmettant n Muḥemmed Uharun, fell-as yeɛfu. Daymen le 22 mai ad yili deg Tefrit. D netta i ɣ-d-ittawin lmeɛruf s teqbaylit. Mi ara nili ar uẓekka n Muḥemmed Uharun, ixeddem-aɣ-d lmeɛruf s teqbaylit i d-iqqar lmeɛruf. Donc, ayen i d-nenna fell-as drus, irɣa ɣef tmaziɣt, irɣa ɣef BRTV. Meṣṭafa, ad k-irḥem Rebbi, ad k-ig Rebbi n at lǧennet, ad iṣebber Rebbi arraw-is, tameṭṭut-is, imawlan-is akkit, akk ad ɣ-iṣebber Rebbi akkit nekni. Bon, azul fell-awen, sslam n Rebbi fell-awen. Ass-agi aql-ak ṭṭalayem, nusa-d ar dagini, ar mmi-s ɛemmi, Ben Xlaṭ Meṣṭafa, i yewwḍen leɛfu Rebbi iḍelli. Ça fait une semaine de ça, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen uɣennay ameqqran, yiwen ucennay ameqqran, Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Yeǧǧa-d agerruj ameqqran, yeǧǧa-d yiwen leḥzen ameqqran di la Kabylie, di l'Algérie, akkit. Ass-agini yerna ɣur-s Dda Meṣṭafa, yewweḍ leɛfu Rebbi, tellement iḥemmel Yidir mliḥ, ixdem-as-d un hommage sur les réseaux sociaux. Et ça fait 2 jours de ça. Iḍelli yewweḍ leɛfu Rebbi, yemmut. Tellement iɣaḍ-it lḥal mliḥ Yidir, il a voulu lui rendre un hommage. Iḍelli, uqbel lmeɣreb yemmut, ad t-irḥem Rebbi, yesɛed fell-as. Atan ǧǧan-aɣ-d un vide ameqqran dagi i la Kabylie, d leɛbad i ixemmen mliḥ f tmaziɣt. Yidir yecna mliḥ mliḥ, c'est la nostalgie kabyle. Dda Meṣṭafa d yiwen lɛebd i yessefran mliḥ, yesseqdacen mliḥ f tmaziɣt, iḥemmel lqaɛa, iḥemmel tafellaḥt, il tient beaucoup plus à la terre. Ass-nni i ken-iḥrem Rebbi, ad ken-iǧɛel Rebbi n at lǧennet, hada ma kan. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ad tini BRTV, mreḥba yes-k. Ad tini BRTV, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i tejmilt-agi terriḍ akka i Dda Meṣṭafa. Ad d-nini kan belli ussan-agi kan, on a perdu un monument de la chanson kabyle. C'est l'ambassadeur de la chanson kabyle i yessawḍen la chanson kabyle lɛalamiya, c'est-à-dire le monde, Yidir. Ad s-nini fell-as yeɛfu Rebbi. Daɣen ad nernu ad s-nini i Dda Meṣṭafa fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwen umdan i ixedmen aṭas i tmaziɣt à sa manière. Et déjà, il était l'ami de la Berbère TV. D aya kan ad d-nini, ad s-nini Dda Meṣṭafa fell-as yeɛfu Rebbi, i Yidir daɣen ad s-nini fell-as yeɛfu Rebbi, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa BRTV. Tamezwarut, mreḥba yes-wen mi d-tusam ar ɣur-nneɣ, yeɛni tɛedlem-aɣ azal, tɛedlem-aɣ lqima, barakallahu fikum. Tamezwarut d ta. Tis snat, ɛla kulli ḥal, atan nesruḥ yiwen unaẓur, yeɛni yiwen ucennay d ameqqran, d lɛebd yellan yesɛa uqerruy-is d acu ad d-yini. Ɛla kulli ḥal, Yidir, isem-is Yidir, ur ifukk ara, ɛla kulli ḥal, leḥzen-ines, almi ɣ-d-yerna Meṣṭafa, uḍeggal-agi-nneɣ, d aḍeggal-nneɣ, deg zzman lqadim i t-ssneɣ, mačči almi d ass-a, d lɛebd lɛali, d lɛebd yellan yexdem ɣef tmurt-is, d lɛebd yellan ixeddem tafellaḥt-is, tranquille, yernu iḥemmel mliḥ taqbaylit, iḥemmel mliḥ lɛibad yellan, yeɛni, teddun deg wayen yelhan, deg wayen iwennɛen. Tura, ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi akkit, ad irḥem Rebbi akkit igad yellan, yeɛni, xeddmen ɣef teqbaylit, xeddmen ɣef tjaddit, ɣef wayen yelhan, ɣef wayen iwennɛen. Wassalamu ɛlikum. Lɛeslama-nwen. Mi d-tusam ar wergaz-agi, yeɛni, d argaz yellan iḥemmel tamurt-is, d aqbayli aḥerri. Yerna wagi tura mačči yeɛni teččekra, d xali, argaz xalti. D argaz unṣ, iḥemmel tamurt-is, iḥemmel drapeau n tmaziɣt. Ad t-irḥem Rebbi, u yesɛed fell-as. Ncallah ad yeǧǧ ṛṛeḥma i warraw-is, ad yeǧǧ lbaraka i warraw-is, ad yeǧǧ lxir i uxxam-is d tikkelt akkit. Ad d-uɣal ar Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, Yidir. Yidir d argaz lɛali, d afennan, afennan unṣ. Yexdem lwaǧeb-is, iɣenna f tmaziɣt, iɣenna f lweqt, iɣenna f tura. Ad t-yerḥem Rebbi, u yesɛed fell-as. Mačči yeɛni d argaz yellan lxayen. D argaz unṣ, d argaz amunaḍel. Ad t-yerḥem Rebbi, u yesɛed fell-as. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Dini azul fell-awen, azul BRTV. Ansuf yes-wen ar uxxam-nneɣ, axxam Meṣṭafa Ixlaṭen, amɣar n baba. Baba, BRTV, c'était, d-iniɣ, deg imezwura i iḥemmel la chaîne-agi, isuten-is mliḥ. Yeɛya ihedder deg taddart-agi, yeqqar-asen, voilà, tagi kan i nesɛa. Yiwen neɣ les cartes, yiwen nejmeɛ iṣurdiyen, yiwen ttnɛiwen. Uqbel nesɛa, ki qqaren, acu i nesɛa? Nesɛa BRTV, d tin kan i izedɣen ɣur-neɣ, d tin kan i yellan deg uxxam-nneɣ. Sɛeddayen-aɣ-d kan ayen bɣan. Voilà. Donc, baba-s d lɛebd i, amek ad d-iniɣ, am akken ifaq-d. Yenna-yas, BRTV-agi ilaq ad tt-nɛiwnet. Ilaq kan i yellan sɣur-neɣ ad t-nefk. Voilà, dagi d tajmilt ad s-iniɣ, ad t-id-adreɣ deg wass-agi, d ayen i yexdem, ḥaǧa lɛali mliḥ i tmaziɣt. Ẓer, iḥuss-as mliḥ, iḥuss-as. BRTV d ḥaǧa, la télévision, la commande-ines tezga deg BRTV. Ulac kra la chaîne yettɛeddayen nnig tagi. Voilà. Baba, BRTV, c'était, d-iniɣ, deg imezwura i iḥemmel la chaîne-agi, isuten-is mliḥ. Yeɛya ihedder deg taddart-agi, yeqqar-asen, voilà, tagi kan i nesɛa. Yiwen neɣ les cartes, yiwen nejmeɛ iṣurdiyen, yiwen ttnɛiwen. Uqbel nesɛa, ki qqaren, acu i nesɛa? Nesɛa BRTV, d tin kan i izedɣen ɣur-neɣ, d tin kan i yellan deg uxxam-nneɣ. Sɛeddayen-aɣ-d kan ayen bɣan. Voilà. Donc, baba-s d lɛebd i, amek ad d-iniɣ, am akken ifaq-d. Yenna-yas, BRTV-agi ilaq ad tt-nɛiwnet. Ilaq kan i yellan sɣur-neɣ ad t-nefk. Voilà, dagi d tajmilt ad s-iniɣ, ad t-id-adreɣ deg wass-agi, d ayen i yexdem, ḥaǧa lɛali mliḥ i tmaziɣt. Ẓer, iḥuss-as mliḥ, iḥuss-as. BRTV d ḥaǧa, la télévision, la commande-ines tezga deg BRTV. Ulac kra la chaîne yettɛeddayen nnig tagi. Voilà. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. I t-id-tẓurem, i s-terram tajmilt i umɣar n baba Dda Meṣṭafa. Voilà, ad d-rnuɣ awal ɣef Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, amek ad d-nini, ccɣel, tella la coïncidence. Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, d umɣar n baba dduklen, sɛan la photo i xedmen en 2015 ensemble. Yidir d lɛebd ameqqran i d-yeǧǧan, i ixemmem f tmaziɣt, i ixemmem f teqbaylit aṭas. Tura amɣar-agi n baba, ma netta, asmi i yemmut, d ayen yella yuɣ-it lḥal yehlek. Nezmer ad d-iniɣ ahat même d ssebbat i t-yewwin deg lmut-is, uma netta akken i yedda deg yiwet n teswiɛt netta d Yidir. Xaṭer d ayen i, zeɛma teẓram la vidéo i yexdem, yerra-yas tajmilt i Yidir, mi ul-is am akken iles-is yettel, iɣaḍ-it lḥal, yewweḍ armi yedda deg teswiɛt, yewweḍ uma netta lmut ɣur-s tuɣal dayen, u iqbel-itt, mi yesla Yidir d lɛebd i ixedmen f tmaziɣt. Voilà, ṣafi yufa-d, amek ad d-iniɣ, uma netta, dayen ixdem ayen i yezmer, voilà. Voilà, ad ten-yerḥem Rebbi, akken qqaren s teqbaylit, ad ten-yerḥem Rebbi akk, yessewseɛ fell-asen. Tanemmirt-nwen. Akken tettwalim, ass-agi d yiwen wass iḥuza aṭas, aṭas. Imi encore une fois, asmi akken, ṣafi ssmana kan i ɣ-iruḥ yiwet tgejdit, asmi akken, idles amaziɣ akked tutlayt tamaziɣt, Yidir, fell-as, ad t-yerḥem Rebbi, u ad t-iwseɛ Rebbi fell-as, ncallah. Ass-agi tettwalam nusa-d, asmi akken, ɣer lǧanaza n Dda Meṣṭafa, d yiwen n umdan, asmi akken, i iqedcen aṭas ɣef tmaziɣt, i iqedcen aṭas ɣef tutlayt-ines, i iqedcen aṭas ɣef yidles-ines. D yiwen, c'est quelqu'un qui a milité à sa manière. C'est quelqu'un qui convaincu de ce qu'il fait, de ses actions, netta yumen belli yefka-d, u yefka-d aṭas i tmaziɣt. Nekkini, Dda Meṣṭafa, d yiwen umdan yettqadar aṭas, aṭas, imi d yiwen umdan i ssneɣ pendant la période là où on fait la collecte, justement, Berbère TV, les cartes Berbère TV, dinna i t-ssneɣ, donc on a beaucoup travaillé ensemble. Et puis, d yiwen daɣen umdan, ad iniɣ kan akka-gini, akk leqdic, s wakken itri idles deg Uqbu, yeɛni, f ayen yeɛnan idles amaziɣ-agi-ni, ulac tikkelt ur d-irezzu ara, ulac tikkelt ur d-ittak ara, akken s-qqaren, tiktiwin-is, ulac deg wass anda ur imeslay ara akka-gini autour de lui, à travers les invités nesɛa, yeɛni, ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, u ad t-iwseɛ Rebbi fell-as, u ad nini s wakken imawlan-is, ad sen-d-ifk Rebbi ṣṣber, u ad sen-d-iǧǧ Rebbi lbaraka, ncallah. Ncallah, s wakken ad ilin at lǧennet, ncallah. Azul, azul fell-ak, mreḥba. Di tazwara nerr tajmilt tameqqrant i Berbère TV i d-yusan teḥḍer timettant-agi n Dda Meṣṭafa. Ihi nekkini, ass-agi sɛiɣ kra n yimeslayen ad t-id-iniɣ, mačči kan ɣef urgaz-agi-ni, ɣef widak merra i yennuɣen ɣef yidles d tutlayt tamaziɣt, gar-asen Dda Meṣṭafa. Ussan-agi-ni, mmektaɣ-d, ma ttruḥun-aɣ yergazen, ussan-agi atan ttruḥun-aɣ yergazen, iruḥ-aɣ Yidir, atan iruḥ Dda Meṣṭafa, iruḥ ucennay-nni n At Xlifa. Yal tikkelt ttruḥun-aɣ, d tigejda i yettruḥun di tmurt n Leqbayel. Ttmektayeɣ-d ussan-nni d-nɛac akken mgal rrebrab deg useggas-nni n 90. Anda i d-nettemlili s imagdayen, nettemlili-d di tmeqbrin, nettemlili-d di tmeqbrin i wakken ad nenḍel irgazen-nneɣ. Yeɛni d tagnit n ass-agi-nni i d-yuɣalen kini gar wallen-iw. Ihi, awal ɣef Dda Meṣṭafa, akken i k-yenna akken Mulud Mɛemmri, yenna-k yella walbeɛḍ, yella ulac-it, yella walbeɛḍ, ulac-it yella. Dda Meṣṭafa ɣas ass-agi-nni ulac-it, maca yella, yella gar-aneɣ, yedder deg wulawen-nneɣ. I wacu, s wacu i yella? Yella s lefɛayel i yexdem. Lefɛayel-ines, yennuɣ ɣef tmaziɣt, inuḍeḥ ɣef tmaziɣt, c'est un militant infatigable de la cause amazigh. Yennuɣ à sa manière ɣef tmaziɣt. Yeɛni, ɣas akkenni ur d as-tefki wara tegnit, ur s-tefki wara tegnit ad ikcem ɣer lakul i wakken ad iɣer neɣ, maca ayen i d-yefka i tmaziɣt, ayen i d-yefka i umezruy, ayen i d-yefka i yidles, ayen i d-yefka i tutlayt n tmaziɣt, aṭas n yemdanen ur ssawḍen ara ass-agi ad t-id-fken, ɣas akkagini ttmeslayen deg les plateaux de télévision, ttasen-d heddren-d, maca ur ssawḍen ara ad fken ayen i d-yefka netta. Yeɛni pour un témoignage, ma yella di lweqt-nni, la révolution n Lezzayer, qqaren-ak yettili wexxam n le refuge. Qqaren-ak yettili wexxam n le refuge. D acu i d axxam n le refuge? Anda i d-ttemlilin akkit lmujahidin. Axxam n Dda Meṣṭafa d axxam n imagdayen, d axxam n merra widak yennuɣen ɣef izerfan n wemdan, widak yennuɣen ɣef tmaziɣt, widak yennuɣen daɣen atik ɣef tutlayt-nneɣ, widak yennuɣen ɣef la justice sociale. Cfiɣ deg les années 2001, deg le mouvement citoyen, deg le mouvement citoyen, yeldi axxam-is i merra, i merra akkit leɛrac n tmurt n Leqbayel, usan-d akkit ar wexxam-ines, ččan akkit zdaxel deg uxxam-ines, mačči kan deg 2001, akk seg wasmi i d-tebda tallit, netta yeldi axxam-ines i merra pour les forces du bien. D annect-agi-nni i d-yettuɣalen di tikti i d-yettuɣalen fell-as, belli d yiwen wemdan i iqedcen, d yiwen wemdan, d wayen imi neqqar, voilà les militants désintéressés. C'est une personne, il est désintéressé, yumen s wayen i ixeddem. Yumen s wayen i ixeddem, yeqdec, yeqdec, ad t-iǧɛel Ṛebbi, ass-agi-nni, ad t-iǧɛel Ṛebbi di lǧennet, ad as-ig Ṛebbi amkan di lǧennet. Wa ad furṣeɣ kan akken tagnit, imi d-nemlal ass-a di tmeqbert, ad rreɣ daɣen akit tajmilt i Yidir, i ucennay ameqqran, l'icône de la chanson amazigh de la Berbérie, Idir. D'ailleurs, Dda Meṣṭafa, il a tenu à lui rendre hommage, même en étant souffrant. Yettmettat zdaxel deg wussu, yehlek, yexdem-d une vidéo anda yerra tajmilt i Yidir, anda yerra tajmilt i Yidir, ula d nekkini ad furṣeɣ tagnit, ad as-rreɣ tajmilt i Yidir. D acu i d-yenna Yidir? Yenna-d deg yiwet n tezlit, d annect-nni i ilaq ad yeqqim d iseɣ gar-aneɣ Leqbayel. Yenna-yak, weṣṣaɣ ɣef gma, ad beddeɣ ɣur-s ad yimɣur, ad t-afeɣ ɣer tuyat-iw, win ur nesɛi tagmat meḥqur. Ass-agi-nni nekkni ilaq ad neddukel, ilaq ad tili tegmat gar-aneɣ. D tagmat-agi kan i izemren ad aɣ-tessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ, ɛla xaṭer tagnit tettwaḥras, tagnit tuɛer, tagnit d yiwet n tegnit i izemren ad tiqsiḥ. D ayfi nekkini ad suɣeɣ deg watmaten merra, ilaq ad nedduklet. F wacu ara neddukel? Ad neddukel ɣef tutlayt-nneɣ, ad neddukel ɣef yidles-nneɣ, ad neddukel ɣef tatrara, ad neddukel ɣef la modernité, wa nili à la hauteur des sacrifices n Dda Meṣṭafa, n Yidir, d widak akkit i d aɣ-yeǧǧan. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ad iṛḥem Ṛebbi akkit widak yemmuten, ad ten-ig Ṛebbi di lǧennet, wa ad iṣebber imawlan-nsen, wa nekkni akken i k-yenna akken Dda Lmulud Mɛemmri, nous vous avons défriché le terrain, à vous de continuer. Nekkni la mission-nneɣ, ad nkemmel amennuɣ-nsen jusqu'au bout. Tanemmirt-nwen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.